Cé bheith tíomh atá ar chraontán? Chuig. Céir de caitheann tú nar a bhíonn sé churbáistí? Scarf. Ólann tú isce as céird? Bootish. Céir é príomh cathair na Franca? Berlin. Anam ní rud éigeanna ásan ar crán. Blóhanna. Céin dá atá ar banne? Gurm. Anam ní anmhí a ecan tú ar an bheram. Tiger. Cé bhéad lá atá sa bhliain? Carcade Noca 3. Céin bhí a hagan dír tréis mímhórta? Anner. Céir é dó fá dó? Shaska 3. Céir de ihin monkey? Eask. Cá bhfuil tú faoi láthair? Sawalia. Céin bhliain atá ann? Gávila is a Shaska 3. Cá bhfuil dá éireann? In Kirkig. Céin tan bhí a déir mú? Cut. Cá bhfuil do bhéal? Agus sin an seaca second. Múinteoir Anne-Marie, chuna sa bhíonn tú? Tréis sin. Guma, a bhí sé dagger. Nach bhfuil sé dachar. Tá sé éasca agus tú ag sí sáile ag fécintir seo ar an teilifís ach nuair atá tú ar an scáilán i ggéirí gach ceist a raigart go GASTA tá sé beagnaí níos deacra. Cuir Cúla4 an féidir libh an scór a fuair Múinteoir Anne-Marie a dhéabhnú dom. Múinteoir Anne-Marie, Scoil Lorcáin i mbaile átha clia. Tá mai ná na rá leat go bhfuil ceathrar ag bór chlór na Ginnearí faoi láthair. Tá siad ar fada an scór céine, 5 faointe dhéag fáilte acu. Múinteoir Anne-Marie, Scoil Lorcáin i mbaile átha clia, fuair tú 4 faointe dhéag! Bhí tú Bhí sé cóspriúil. Bhí tú cócongrug. Tá méid an dul trasan an seo, is níl tú leat hain ag ceithre faointe dhéag ach tá an táirt go dusníonn de anam leis an litir A. Mar is féidir am gachtainna a bhog a síos mar seo, Múinteoir Niall a bhog a síos, tá méid chun Múinteoir Joanne a bhog a trasna an seo, agus tú hain a chur isteach díreach tréis Múinteoir Trína. Tá sé sin thar bór scór an a láidir an bhfuil tú sásta sin. Páme. Agus an mé rang a hain sásta sin. Feice míid picin siad hain cé go dagger satá sé. Well, tá súla gom go méid ceúra éigen agam sa rang amórach ach Múinteoir Anne-Marie, Scoil Lorcáin im lá clia ceithre faointe dhéag cógúirteachas agus gur mágad! Gur mágad slán! Slán!